Muslimin muslimat, para pendengar serta para penonton yang budiman sekalian. Akal kita ini adalah makhluk Allah yang paling lemah di antara makhluk-makhluk Allah. Mana mungkin kita mengguna makhluk yang lemah untuk sampai kepada Allah? Mana mungkin? Ingat kepada Allah. Allah yang mendatangkan ingatan. Allah yang mendatangkan ingatan itu kepada akal kita untuk ingat kepada Dia. Akal tak boleh nak mendatangkan ingat kepada Allah. Yang mendatangkan ingat kepada Allah itu adalah Allah sendiri. Allah lah yang mendatangkan ingatan kita kepada Allah. Jikalau Allah tidak mendatangkan ingatan itu kepada kita, maka kita tak boleh ingat kepada Allah. Allah lah yang mendatangkan ingatan itu kepada kita untuk ingat kepada Dia. Jikalau Allah yang mendatangkan ingatan untuk kita ingat kepada Allah, sebenarnya siapa yang ingat siapa? Kita tak boleh ingat kepada Allah jikalau Allah tidak mendatangkan ingatan itu kepada kita. Kita boleh ingat kepada Allah setelah Allah mendatangkan ingatan itu kepada kita. Setelah Allah mendatangkan ingatan kepada Dia, baru kita boleh ingat kepada Allah. Jadi, siapa yang ingat siapa? Yang mendatangkan ingatan kita kepada Allah itu Allah. Yang mendatangkan ingatan itu kepada Allah adalah Allah sendiri. Maka, siapa yang ingat siapa? Akal tak boleh ingat kepada Allah jikalau tidak didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan ingatan itu. Ternyata yang ingat kepada Allah itu adalah Allah sendiri. Allah lah yang ingat kepada dirinya sendiri. Kita tak mampu nak ingat kepada Allah. Tak boleh nak ingat kepada Allah jikalau tidak didatangkan oleh Allah. Jikalau ingatan untuk ingat kepada Allah itu didatangkan oleh Allah, maka siapa ingat siapa? Jawapannya, yang ingat kepada Allah itu Allah sendiri. Allah lah yang ingat akan dirinya sendiri. Jadi kita tidak mungkin ingat kepada Allah. Namun begitu, untuk mengukur orang itu ingat atau tidak kepada Allah, terlebih dahulu hendaklah dia mengenal Allah. Setelah kita mengenal Allah, barulah kita boleh ingat kepada Allah. Jadi kita jangan cerita dulu soal ingat. Kita cerita dulu soal kenal. Kenal siapa? Kenal Allah. Kemudian kita tak boleh cerita perkara, kita tak boleh cerita hal, kita tak boleh bercerita bab mengenal Allah kalau sebelum mengenal diri. Kita tak boleh bercerita masin jikalau belum mengenal garam. Kita belum boleh bercerita manis kalau belum mengenal gula. Jadi, untuk ingat kepada Allah,
perlu mengenal Allah. Untuk mengenal Allah, perlu mengenal diri. Jadi ada dua tingkatan, mengenal diri, mengenal Allah, barulah sampai ke tahap ingat kepada Allah. Jadi muslim-muslimat, para pendengar ibu di masa kalian, yang ingat kepada Allah itu Allah sendiri. Allah lah yang mampu untuk mengingati dirinya sendiri. Kita tak mampu. Kalaupun kita ingat, ingatan itu didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Jadi muslim-muslimat, para pendengar yang beriman sekalian, marilah pada tahap ini kita berbicara tentang diri. Berbicara tentang tebu. Tak perlu lagi kita berbicara tentang manis. Mana diri? Ini soal untuk ingat kepada Allah. Bukan soal mengenal Allah, bukan soal mengenal diri. Soal nak ingat kepada Allah. Terpaksa kena lalui mengenal Allah dulu. Terpaksa melalui perkara mengenal diri dulu. Mana diri? Mana diri? Jadi muslim-muslimat, para penonton yang beriman sekalian, seperkara lagi. Seperkara lagi nak tahu, nak ukur, nak lihat orang yang mengenal manis, iaitu orang yang tahu bercerita tentang tebu. Jadi nak tahu orang itu mengenal lori, orang yang tahu sifatnya lori. Barang siapa tahu sifat lori, maka dia akan mengenal lori. Barang siapa yang tahu sifat lembu, dia akan mengenal lembu. Barang siapa yang tahu mengenal bukit, dia tahu sifat bukit. Mana sifat lembu? Sifat lembu itu ada kaki 4, ada ekor, di hujungnya berjuta-juta bulu, ada tanduk. Maka sahlah orang ini mengenal lembu. Kerana apa? Dia tahu sifat-sifatnya lembu. Orang ini mengenal lori. Macam mana lori? Lori ini tayarnya banyak. Tayarnya besar. Tak sama dengan tayar motosikal. Tak sama dengan tayar kereta. Tayarnya banyak. Tayarnya lebar. Belakangnya boleh dimuat batu bata, boleh dimuat pasir, boleh dimuat tanah, boleh dimuat kayu balak. Adapun kereta tak boleh muat kayu balak. Ini sifat lori. Maka orang ini orang yang mengenal lori. Kita kata mengenal lori, tapi sifat lori kita tak kenal. Kita kata kita mengenal manis, tapi kita tak mengenal tebu. Kita kata kita mengenal Allah, tapi tak mengenal sifat-sifat Allah. Itu maka muslim-muslimat, para pendengar serta para penonton yang budiman sekalian, tak perlu kita bercerita Allah. Cukup dengan bercerita sifatnya Allah. Orang yang bercerita sifat Allah, sudah tentu orang mengenal Allah. Orang bercerita tentang sifat lori,
sudah tentu orang mengenal lori. Lori tayarnya besar, tayarnya banyak, boleh muatan kayu balak. Itu lori. Tak sama dengan sifat kereta. Bagaimana api? Sifat api itu panas. Oh, jikalau panas itu memang api. Jadi untuk mengenal Allah, orang yang boleh bercerita tentang sifat-sifat Allah. Orang yang bercerita tentang sifat-sifat Allah, artinya orang mengenal Allah. Sebagai contoh lagi, saya kenal meja. Macam mana meja? Meja berkaki 4. Ini saya kenal meja. Macam mana meja? Meja ini lembik macam agar-agar. Ternyata orang ini tak kenal meja. Adakah patut meja itu kakinya lembik macam agar-agar? Tidak kena. Bagi orang yang mengenal sifat meja, meja itu berkaki 4. Selalu orang guna untuk menulis. Pasangannya kerusi. Ini orang yang mengenal meja. Jadi, bagaimana nak tahu orang mengenal Allah? Orang yang mengenal sifat-sifatnya Allah. Tadi kita mengatakan orang mengenal Allah itu orang yang mengenal diri. Benar. Orang yang mengenal diri. Ada satu tahap lagi. Orang mengenal Allah itu orang yang tahu sifat-sifatnya. Orang kenal sifat Allah, maka mengenal Allah. Contoh kita ambil sifat 20. Yang pertama dikatakan wujud. Barang siapa mengenal sifat Allah, pasti orang itu mengenal Allah. Pertamanya sifat wujud. Wujud artinya ada. Lawan pada sifat wujud tidak ada. Dalil diletak pada sekalian makhluk. Wujud arti ada, lawan tiada, dalil sekalian alam. Wujud arti ada, lawan tiada, dalil sekalian alam. Jadi sifat Allah itu ada. Sifat Allah itu wujud. Dalil alam. Termasuk diri kita, termasuk gunung ganang. Itu dalilnya. Jadi jikalau Allah bersifat ada, dalil juga ada. Adanya makhluk, adanya bukit bukau. Allah ada, makhluk ada. Bermakna orang ini belum mengenal Allah. Sifat Allah pun dia tak kenal. Malah mensyirikkan Allah. Ada Allah, ada makhluk, dua sifat Allah, maka syirik. Tengok. Ini cara tafsir sifat Allah. Sifat Allah bersifat wujud, bersifat ada. Makhluk bersifat tidak wujud, bersifat tidak ada. Jikalau ada Allah, ada makhluk, ini orang tidak mengenal sifat Allah. Orang yang mengenal sifat Allah, orang yang mengenal Allah. Macam mana orang mengenal sifat Allah? Wujud arti ada. Lawan pada ada, tidak ada. Ini lawan kepada sifat ada itu tidak ada. Jadi jikalau Allah bersifat ada, makhluk bersifat tidak ada. Jadi orang tanya lagi, jikalau makhluk tidak ada, yang bercakap itu siapa? Hantukah? Ternyata yang bercakap itu makhluk.
Macam mana nak menjawab soalan ini? Tadi kata Allah saja yang wujud, Allah saja yang ada. Barang siapa mengatakan makhluk juga wujud, makhluk juga ada, syirik. Orang tidak mengenal sifat Allah. Orang mengenal sifat Allah itu mengakui yang ada hanya Allah. Tetapi pada realitinya, pada kenyataannya, kita juga ada. Macam mana boleh kata tak ada? Yang bercakap ni siapa? Yang bercakap juga ada. Allah juga ada. Jadi macam mana nak menyelesaikan masalah ini supaya yang ada itu hanya Allah? Jadi, jika Allah ada, kita ada, bermakna kita belum mengenal sifat Allah. Orang mengenal sifat Allah itu orang yang mengenal diri. Mana diri? Itu dia kata man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu fasadal jasad. Barang siapa mengenal diri, maka kenalah dia akan Allah. Barang siapa mengenal Allah, binasalah jasad. Selagi tak binasa jasad, orang itu belum mengenal diri. Apalagi nak mengenal Allah. Jadi timbul lagi persoalan, bagaimana nak membinasakan diri? Bagaimana nak membinasakan diri? Apakah kita perlu buang tangan kita ini? Mana mungkin kita boleh buang tangan? Nak pakai apa? Nak pegang macam mana kalau buang tangan? Apakah kena buang mata? Kalau kita buang mata, buang telinga, buang mulut, buang hidung, apa yang tinggal kepada kita? Nak binasa diri macam mana? Nak mengenal diri, kena binasa diri dulu. Nak binasa macam mana? Ini proses-proses orang yang mengenal tebu. Satu